Nilitum la Dongkamuka Municipal Board ahin pen kaya sonak taksi anikan bang tame mane India mate Bharat Sarkar pen isi lasona program ke dengpon lasi non pini le thos tame nilitum Dongkamuka Municipal Board ahin pen kasapha asai hormu nilitum ta dengpon lo lasi chu anisi ke damtang tarik kresi pensi aju baik nerkebra minit thongkeb apor masi nilitum ta khobor long lo ako swarni amata nilitum program dengpon safai obhijan mate cleanliness drive nilitum dengpon lo lasi non bangke nilitum pinia bangke nangli tumahin pen news live la pen ke Karbiang long live isi mesen ang thek long pus amasi nilitum ta pinia aku kasapha angdeng aku nilitum dengpon thulo lasi nilitum bangke la self help group la penan para ta ko nilitum la town committee eche municipal board along a member satum pen stame nilitum program dengpon lo lasi pinia program bangke kijutsi lo lasi nilitum laso sayang deng bangke nilitum pini pajut pon lo pini nilitum municipal board ahin pen ke la daily market la pen ke Chariali song thasi Kolonga road ebengan pen boitha langsu hala dolong parai anpara tapu tumpreng road hospital road la son si nilitum mane asai dengpon lo la pen ke nilitum la hopta roi pen si batai ke thom batai phli nilitum kasapha angdeng abang ke nilitum heri pachun pon lo si hokper bangke nilitum la salary pini lahai ke long le pena join ni sabsu isike katikuk dolos tame langdam pulote nilitum hopta ripen batai flian ke nilitum sapha pon tapi la sapha sai langtum gedeng long mama sel tum long cerap do nilitum ladak do siu andar do la siu tumbang bang hala self help group atum alang litum handai siawar saipi mane loan kipi kopini pine lai hu street vendor tumhan paisa pine lai ke rampi 1000 lai pena joine amasi alang litum ta esi akares dolo alang litum bhan ke pu hanglok pusita melang tumta wang ke hanglo pulote ke wanglo lasi nilitum la saphang deng pini la pana program do pusita me alang litum wang pen alang tum aningrong o apen nilitum ta esi mane esi aningrong dolo lasi lahai hu ya bangke nilitum mathathe laga saphai bangke nilitum hopta tin si batai thom batai phli lahai kasapha adu lapen ke nilitum gari hum thom do la gari hum thom ta kaita solai lo kasi Kaya masih klaim ini entah. Nah, lo ngapain dong? Nang ini Thành pháp nào, làm thành pháp đây là cái gì đấy.